Bubagra dagimung rimani Tipra dopha hai khe Tiprasarok sak hamya eba chukyarok wngwi tongkhe Tipra Mothani sengkrakrokno samo bwchanani bagwi. Omo hai kheno laithangnai salo juda juda nukhungni birmani jora, sak hamya jora bwchama nukjakha Tipra Mothani sengkrakrok. Abo hai kheno sangrong salo Palku VC ni khobjak Ompi RD Block amchaini Segendra Koloi bisi kwdwkma romwi sak hamya wngwi tongmani. Bini sak hamyani koktwma khwnawi bono chubanani bagwi bwskango agwi thangkha Tipra Mothani adongrok. Aro thangwi manjakha Ompi Block President Subhas Debbarmano karwi tei bini bodolrok. Aro thangwi je mansak chubachu rwnai hinwi kok riwi kabukha. Chwng tini oro Ompi Block khobjak, Polko VC, Twidu sector. Oro kaisa badal sobha khaina phaimani. Hwnkhe oro chwng, oroni borokrok chwngno saka, oro kaisa liver hamyani rugi tongo hwnwi. Oro din wngkha, bo GB sakham rogo bo tongwi phaikha. Rang kwrwini bagwi bo tabuk oro nogo phai kwlai tongphaikha. Khe chwng oro phai naiphaikha bono, ang niji phai naiphaikha. Bo bai kok salaikha onekno. Khe bo sao, bo tabuk rang puisa kwrwini bagwi bo kisa khlai bai tongkha. Khe bono ang sakha, nwng kaisa application swiwi nwng chini yago rwdi, nwng ADC haphang hai khe nono kisa misa da chubano hwnwi, chubai mano hwnwi ang bono asa sakha. Hwnkhe aswk kok. Injection rikha doctor. Or kaisa rikha. Bukung pipe thoramani osuk thangkha. Wa pipe tormani mai baksa. Bini bahamjwkno khai, ayang mukunda phlano. Cholinai. Thank you, ta. Operation khlai khe? Operation to khaiya. Acha. O machine bai khok khe cholinai, operation nangya. Oh, hai se. Khoros bwswk sa? Khoros tabo 16,000 san. 16,000? Swkang. Acha, obo de. Chwng to ADC hai de phaimani, Tipra Motha hai de. Oko ADC hai de kisa misa chubachu manai sika. Hwnkhe nwng o dorkhas ko o chairman sini maya bai jogajog khlai biya kagoj potro rwi di. Sika. Dorkhas swiwi bini nogo hoito manano. O doctor rokni kagoj rok document nangnai. Tongkhe rwi di aborok. Tongo. Rwi di. Je, je. Xerox. Je tongmani rwi di. Abo khe phunuk rok abo no. Aro. Abono nwng pura phano phano nwng abo tongwi tam khaina ba. Hwnkhe tabo tei kaisa report maya khu abo. Jeri o je dakhe je bithi paimani. O kuno ta case memo. Case memo. Case memo rok nwng abo tongwi tam khaina ba. Abo phungri original ri rohdi. Aro chikitsa khaima rok. O, waisa khaima se 10,000. Private ta. Prescription kangsa do. Prescription kangsa khe abo logo bithi paimani case memo. Abo koyekta ri hodi ta. Arbo rok subui ri rohornai aro. Hwnkhe dorkhas swi nini soi to nangnai, soi ri mano bwle? Mano. Soi ri uphudi, ADC haphangni bwswk jora tei riman. Adi ta, chubachu manai ta. Malukha. Acha, acha. Oro, o tabo kisi kisi khado. Obo te tormani. Hati si, kisi thangkha. Acha, acha, acha. Ngo tabo khai ko. Obo, obo, obo na. Obo osa te pura. Yang yakung, yak khang ya do ko, kena man. Mokhar ke sung ya. Sudu bohok, yakung. Hingke aro chikitsa khaikha hinwi mani doctor bono aro sudu liver operation nangmani hwnwi operation nangya. English bo saman ba? Chwng English saman ya ba? Bo hospital o sa bo? Go, tabo private, private. Borok meeting o private tabo jaga. Hala tabo. Agartala ILS. Agartala. ILS ya. Te tama singkhe bo tabo nok sipai ya khe boni. Bo okoni. Tripura bisingo no? Acha, acha. Ko Agartala. Abo to. Kagoj phuru pele kagoj. Kuru khna ya bwle. O doctor chikitsa ni rang khorok thangma dao. Yugan. English mang sao doctor hwnkha ba. Chwng bo English rwngya ba. Bo bai nwng bai waisa colony ni phaimani. Rugi hinwi. Ha? Oh. Abo toba sini nok bo sini bo ba hinwi. Oro ni bihi. Ba, kosto wngkha, borok kasam kha. O swi kwrwng.